resources, the scarce financial resources that we have. We do not have money to burn diesel anymore. Kuza kufuneka abemi bazilungiselele ukuhlala kwintsunguzi yobumnyama njengoko iEskom isithi akakazuphela ucimicimi wombane kwezinyanga zizayo. Kunalabanye abangenazo imvume yokuthengisa. Futhi labanye kunaleti insolo ukuthi bathengisa izinto letingekho emthethweni. Kubanjwe abemi bangaphandle ngokuba kweli ngongekho emthethweni ngethuba kuqhutshwa iphulo lobambiswano lamapolisa eMbombela eMpumalanga. It is not impossible for you to get to where you want to go. It's all about commitment, dedication, and giving your best at all times. Osompemba abaphambili eMzantsi Afrika baza kuba kwigqiza losompemba baza kuba kwimidlalo endebe yehlabathi eQatar. Xabisa ixesha ukuze nexesha libuxabise njengesiqhelo kweli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Kuza kufuneka abemi bazilungiselele ukuhlala kwintsunguzi yobumnyama njengoko inkampani yakwa-Eskom isithi ucimicimi wombane useza kuqhuba kwezinyanga. Kuba amaphulo amaninzi amakhulu kunye nokulungiswa kulindeleke ukuba kuqhwalelisa amandla okuvelisa umbane. Inkampani yakwa-Eskom ichube isikhwebu namhlanje ilumkisa ngelithi iphelile imali yokutshisa idizili yokuvelisa umbane. Please answer the question. iEskom ithi ukuza kuthi kangoku kulonyaka kuphela sele ichithe imali kwi-12 leebhiliyoni zeerandi itshisa idizili yokuvelisa umbane. A positive aspect is that we are doing extremely well in terms of our planned maintenance that we have up from the 4, 5, 6% 2 years ago. And on average, we are keeping it now to the 10%. So now, during the holiday season, we will continue to ramp up the planned maintenance. iEskom ilumkisa ngelithi ukuqala kweziveki zizayo ezakuxakekiswa ngumsebenzi omkhulu wokulungisa oomatshini, nto leyo ezakubangela ucimidanya othe xaxe. Now, if we look at the load shedding that we currently have and what we're implementing, it is also to address the issue of the financial resources, the scarce financial resources that we have. We do not have money to burn diesel anymore. Iqhube yathi umngcipheko woko uza kukhokhelela ekubeni iphulukane ne-2,300 megawatts zamandla okuvelisa umbane. Ilebele ngelithi ukuqala ngomhla wesibhozo kuDisemba uUnit 1 eKubanjwe Nuclear Power Station uza kuvalwa ukuze ulungiswe. Kubanjwe inani elingaqinisekiswanga labemi bangaphandle ngokuba kweli ngongekho semthethweni ngethuba kuqhutywa iphulo lobambiswano lamapolisa eMbombela eMpumalanga. Eli phulo limiliselwe emva kokuba abathengisi basezitalatweni befake izikhalazo kwisiteko saseMbombela ngokuphathelene nabemi bangaphandle abasebenza bengenazimpepha mvume. Kubanjwe iqela labemi bamazwe angaphandle abasebenza kwisixeko saseMbombela ngongekho semthethweni ngelixa abanye bebezama ukubaleka amapolisa. Abathengisi basezitalatweni abaneempepha mvume zokuthengisa batyhola ngelithi abemi bangaphandle abangenazimpepha bayawabulala amashishini wabo. Kunebantu bangephandle lasebagcwele kakhulu bona bashova amatroli bathengise noma ngabe ngikuphi thina sivalelekile lasebenzela khona. Umasipala waseMbombela uthi olungenelelo lwamapolisa belufuneka kuba imeko ibisele iphuma ezandleni. Lokhu sikwenda emva kokuthi ikhalo letinyendi leqhamuke kubathengisi bethu labathengisa lapha etaladini ukuthi kunalabanye abangenazo imvume yokuthengisa. Futhi labanye kunaleti insolo ukuthi bathengisa izinto letingekho emthethweni. Amagosa esebe lezikhaya athi abo babanjwe ngokuba kweli ngongekho semthethweni baza kuvela enkundleni kungensuku zatywala. They will be charged in the court. Currently we're having a problem with section 34BD, so they will be given notice, but I hope before the court finish we will be able to deport them. Ukanti isixeko saseMbombela sithi siza kusungula namanye amaphulo aliqela ukulwa ulwaphulo mthetho.
Igqwetha elimele umtyholo wesihlanu kwityala lokubulawa kwaseNgcobo lityhola utumelo uMadlala ngokunqatsha umhlobo wakhe. U-Advocate Zandile Mshololo bepheke sophula uMadlala nongakhange avume kwakhona ukuveza isixa wasihlawulwa yiNetflix ngemifanekiso kaseNgcobo. uMadlala uphinde watyholwa ngokuba wayethe futhu butywala ngethuba lesiganeko sokubulawa kwaMeyiwa. Utumelo Madlala ufakwe phansi koxinzelelo uye watyholwa kuba phansi kwempembelelo zotywala ngethuba lesiganeko sokubulawa kukaSenzomyiwa. Uvumelana nami ukuthi ngesikhathi ke yena lo muntu ohlasela angene lapha endlini ke ngalomzuzu lo ke wena bowungasisoba phela and nasesimeni sakho sengcondo isimo sakho sengcondo besingasisoba sokuma senses waso ngokuthi beniphuze phela utshwala. Ngisasho namanje ukuthi even though ngiphuza ukhulisa but bengadakwanga ukuthi angisaboni ngibona imihluko. Amagqwetha abatyholwa amilo lokuba ubunqina baphazanyiswa kwindawo yexhwayelo. Ungavumelana nami kuliphuza ukuthi ke lawo makani lawo ke aye asuswa la kwenzeke khona leliqala noma lapha endlini. Angavumelana nawo because angiwabona ngazi ukuthi aphi. Kube khona imibuzo bizama ukuveza ungathembeki kukaMadlala kuSenzomyiwa. Kuzenjani ke le ithombe zomngane wakho immediately after his death ze best friend yakho uzinikeza ku Netflix ngemva ukuthi ashone? Kuze umfowabo ka Senzo uye wangicela ukuthi ngi-assist bona baka Netflix. Did he force you? Forced it? No, I'm forced. No, he did not force me. Were you paid for giving those pictures to Netflix? Wakhokhelwa ukuthi unikeze le thombe ka Netflix? Yes, because nganginqaba nazo bangikhokhelisa. Kusenjalo kuyikwavela ukuba utata kaLongethwala uChico utyelela usapho lokwaMeyiwa kule mpelaveki siphuma kuyo. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yabantwana abane ekutyholwa ukuba babulawe ngunina kwilali iTsalaba eNgcobo eMpuma Koloni. Ezinye zezithethi kule nkonzo zithi ingcambi yesesiganeko sokubulawa kwabantwana luxinzelelo lwengqondo. Ukanti umama wabo uNomboleko Smayile oneminyaka engama-32 usankolonkolozela eziseleni. Isiganeko esingaqhelekanga nesikhwanqise wonke umuntu wasekuhlaleni kule lali nalapho umama abantwana abane wabaqhorhoza ngehamire basoleka ngoko nangoko. Abafundi kwisikolo eGulandoda Junior Secondary School bathi badandathekile emphefumlweni. Besithi naxa singenzanga homework enze asilizalisena asikhuphelisena xa sifele itest elizalisa asikhuphelisena. Ukufunda nokufundisa kwesi sikolo kuphazamisekile. Xa kufike lixesha ngeli xesha lokubhalwa kwemviwo yafike yayiphazamisa ingqondo yabantwana lonto. Sabe sesincedwa ngo-social development ngokuba afike azobathuthuzela emoyeni nasemphefumlweni. Urhulumente wasemakhaya uthi imeko yonxunguphalo nemeko yokuphila ekuhlaleni yingxaki enkulu efuna ingqwalasela eyodwa kuwo wonke amacandelo asekuhlaleni. Ukuba singabantu siyakwazi uba nemiqaphelane ekhawulezayo besizawukwazi umbona lo mama into yoba ukhona uxinzelelo oluphantsi kwalo. Usapho luthi sothukile ngalenhlekele. Mna bendinqwena into umntana makakhutshwe. Kutheni nisithi makakhutshwa kodwa wenze into embi kangaka? Ingxaki inye ndifuna asiwe aye kwiindawo ezabanoncedo. Umtyholwa kulindeleke ukuba anyathele emkhumbini kwinkundla yamatyala eNgcobo ngosuku lwangolosine. Logama Inkonzo omngcwabo izawuqhuba ngosuku lwangolosihlanu. Dinkululeko Nyembezo Iindaba zeSABC eNgcobo. Uzomashishini owaziwa uGqr Patrice Motsepe uthi unalo ithemba lokuba izakuba yimpumelelo inkomfa kazolonke yama-55 ye-ANC. Nangona kunjalo akaphefumlanga kumba ukuzigqatsela isikhundla sobungameli kulo mbutho. Amanye amazebe e-ANC kutshanje aphakamise igama lakhe kwisikhundla sokuxhuzula imikhala kulo mbutho. uGqr Motsepe bethetha nejelo le-SABC kwintlanganiso ebeyibizile kunye neenkokheli zomthonyama nezakwalizwe esendithini namhlanje. Bangungelene apha ngelizokusabela isimemo seMotsepe Foundation. Ezinkokheli zomthonyama zivela kuzwelonke kuquka nezabakwalizwi befumana inkxaso yezimali evela kwiMotsepe Foundation neAfrican Rainbow Company. Kodwa ke nanjengoko i-ANC ilungiselela inkomfa kazwelonke yama-55 likhe lavela igama likaGqr Patrice Motsepe ngelithi makakhangele bakanawuba nguye nomongameli we-ANC. Our country needs hope. And our country needs to see all South Africans coming together and
And I'm not just hopeful, I'm confident that after the elections in Nasrec and in the new year, there will be greater unity within the ANC. Phakathi kwenkokheli ebezikhona ke ngukumkani uMisuzulu kaZwelithini nothi ilizwe loMzantsi Afrika lawuqhubela phambili ukuba ngaba kukho intsebenziswana phakathi korhulumente nenkokheli zomthonyama. There is nothing you can do in Africa without your traditional leadership, which if we want to impact as politicians or as government, we have to work with the traditional leadership. Akaziwa ke uba ingaba bethu uGqirha Motsepe uza kusamkela kusini na isiphakamiso sokuba makaphakame abe ngumongameli we-ANC kule nkomfa yangoDisemba. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng. Usihlalo webhunga lasigaba se-DA unkosikazi UHelen Zille uthi ikamva lezopolitiko kweli likwiqela le-DA ne-EFF. Unkosikazi Zille bethetha kudliwano-ndlebe olukhethekileyo nejelo lendaba i-SABC ngemiba eliqela ejamelene neli kwakunye neqela lakhe. Unkosikazi Zille uthi iqela le-DA likulungele ukuba sezintanjeni zolawulo ngo-2024. Unkosikazi Helen Zille uthunge injobe ebandla ngemiba yezopolitiko eyahlukeneyo kweli kwaye uyithethe ngokungathandabuzisiyo into yokuba iqela elilawulayo i-ANC alisayontandane kwaye alizazi ukuba limele ntoni na. So we are the two parties that have directly opposing visions, but at least we both know what we stand for. The ANC doesn't know what it stands for. Part of the ANC agrees with the EFF. Part of the ANC agrees with us. So the ANC is going to disintegrate. This big blob in the middle is going to disintegrate. Uziphethile ke izimvo zokuba iqela le-DA linobuhlanga ngakwenkokheli ezimnyama neziphuma ngokulandelelana kweliqela. Uvakalise ukuba ukuhamba kukaMnumzana Musi Maimane kweli qela akunanto yakwenza nebala lakhe, koko kunento yokwenza nobunkokheli bakhe obungaqinanga. The main reason was his weak leadership. That is why Musi Maimane had to step down. Uphawule ke nangomba webholo lefama kamongameli phalaphala. It is very important for us to establish how come a cash transfer was made to the president in American dollars. Ingaba unkosikazi Zille uziva njani ngomongameli Cyril Ramaphosa? I like him as a person, but I don't think he's got the backbone that is needed for that job. I don't think he's got the fight in him. Nanjengoko onke amehlo ethentsho kunyulo likazwelonke lwango-2024, unkosikazi Zille uthi unethemba lokuba i-DA iza kuqhuba kakuhle kolunyulo. All opposition voters unite behind the DA. We can. Sinkonyiwe isigwebo inkundla yomgaqo-siseko kwityala elibandakanya umbutho e-Organisation Undoing Tax Abuse efuna le nkundla iphezulu kweli ingqina isigwebo sangaphambili senkundla ephakamileyo sokuba umthetho we-ARTO kunye nesihlomelo kuwo azihambisani nomgaqo-siseko weli. Umthetho we-ARTO ukhokelisa ukucuthwa kwamanqaku kwiilayisenisi zabaqhubi ngokophula umthetho ezinye de zohluthwe. Isebe lezothutho liyasiphikisa isicelo se-outer. Umbutho wasekuhlaleni ojongene nezenkcubeko isomagwaze eGugulethu eKapa ufuna inkxaso-mali ngelokunceda amakhwenkwe aphakathi kweminyaka engama-24 ukuya kwiminyaka engama-49 nangathathi intweni ukuba akwazi ukuya entabeni. Isiko lolwaluko lidala linenkqayi ngumgama othi uhanjwe ngamakhwenkwe bezokwamkelwa ebudodeni. Lijolise ukufundisa ngokuziphatha nengqeqesho. Livame ukubandakanya amakhwenkwe aselula aneminyaka eli-18 ukuya kwama-21. Amawele akwaJack aneminyaka engama-43 akazange akwazi ukuya entabeni emva kokuphulukana nabazali babo beselula. Bathi ubomi bebenzima nanjengoko bebesokola ukwamkeleka ekuhlaleni. Zinye indawo andikwazi ungena kuzo. Abanye abantu bakubiza amagama ngamagama, kwethini, inkwenkwe, ufuna ntoni apha yindawo yakho le. Yonke loo nto leyo. Sithethe ke sifuna ube nentsiba kuba kufuneka kuxheliwe njengenxalenye yesiko, impahla neengubo ezintsha, ukutya nezinye izinto ngeli xesha.
Kodwa ke sisebenza ngamabona ndenzile kungoko ke sicela abantu ngobubanzi babe kanti banika inkxaso kulomsebenzi kwenzela uba ube kanti uqhubeka ngesidima. Abo bafuna ukuphosa isivivaneni bangatyelela eliziko isomagwaza eGoogle lethu okanye banxibelelane nabo ku Facebook. Thule Joka kwindaba ze-SABC eGoogle lethu. Ziyabetha-bethana izimvo zabahlali baseBloemfontein emva kokuba umasipala waseMangaung ehlabe ikhwelo lokuba banikezele ngezinja zabo zohlobo lwe-pitbull kwi-SPCA. Ukukulandela ukubulawa komntwana oneminyaka eyi-8 ngempelaviki. Ukuzakuthi ga ngoku sele ziyi-49 i-pitbulls esele kunikezelwe ngazo kwi-SPCA. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu le-WhatsApp. Nami ngiyavuma ngithi lezi zilwane zama-pitbull kumele bayisuse emphakathini ziyingozi kakhulukazi uma ibona ingane encane zibona i-threat ngoba zisuke ziyitshena ukuthi ezinye izilwane. Kubukeka bungekho ubulungiswa kulesiphakamisa ngoba akusibona bonke abantu abanazo abashilo ukuthi bazondle. Into ebalekile uma uziqinisekisa ukuthi ke uzipha ukudla ngesikhathi esifanele kungadluli ihora ngoba isuke sengadla ngisho umnikazi. Ngithi mina lezi zinja lezi mazipheliswe nje zingahlali eduze nabantu ngoba zizoqeda abantu. Awanda yintoni isizathu sobana bangafuni into bamazipheliswe ezipitbull ngoba zibagqibile abantu ezipitbull funeka kufe bani ukuze kubonakala into bana funeka ziyekisiwe. Isebe lamagqala omkhosi lithi libekele bucala imali kwi-R39 million kulonyaka mali ukuhlawula imali zomhlala phansi zamagqala omkhosi aselungelweni lokuyifumana kulo lonke eli. Ukubhengezwe ngusekela mongameli David Mabuza ngethuba ehlinza impuku namagqala omkhonto wesizwe ekwenza oko njengosihlalo egqiza lobongameli lamakhwahla omkhosi eThekwini. Iphini likamengameli wezwe umnumzane uDavid Mabuza libize lomhlangano ukuze lizozwa kabanzi izinselelo ezibhekene namalungu eMKMVA. Amanye amalungu eMKMVA ke asole uhulumeni ngakubiza ngokuthi imizamo yokudala uqhekeko phakathi kwawo. Miqinisa and don't put politics kuma issues na kwi-plot yama veteran. Thathi politics yenibeke eceleni address ama issues as enjalo because these issues are genuinely udaba lwezindlu alisalanga ke ngaphandle kulomhlangano. Ngaba verified nga-allocateelwa nendawo yami yokuhlala ene address yayo nganikezwa iyaphuma nebudget yomuzi wami ngo-2015 but kuze kube today angikazi ngibe nawo umuzi. Iphini likamengameli uMabuza ke uvumile ukuthi uhulumeni akakenzi okwenele ukuzama ke ukuxazulula lezi inkinga ezibhekene ke namalungu eMKMVA kepha ke uyasho ukuthi uhulumeni kukhona akwenzayo ukuxazulula lenkinga. Wonke umsebenzi osiwenzile ukuthi ipension yenu sisithathile isinqumo. Sikhuluma ne-department ya military veterans ukuthi akufike uDisemba ababhadale phela le pension. NgingoSimphiwe Makhanya uzindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kwezemidlalo osompemba abaphambili eMzantsi Afrika baza kuba kwigqiza losompemba baza kulawula imidlalo endebe yehlabathi eQatar. UVictor Gomes noHelen Zille baqinisekiswa ukuba baza kuthabatha inxaxheba. Isisibini sineminyaka engama-20 silawula imidlalo yebhola ekhatywayo kwaye siyinkuthazo kuninzi. Ibafana isikuya kwindebe yehlabathi eQatar kodwa uMzantsi Afrika uza kumelwa ngosompempe abaphambili uVictor Gomes noHelen Zille. uSuwela uthi ukulawula imidlalo endebe yehlabathi kumfuzo okusebenza nzima. So it is not impossible for you to get to where you want to go. It's all about commitment, dedication and giving your best at all times. uSuwela ufuze emzekweni wesanqo esokuba kumiliselwe iVAR ukuncedisa osompempe kwizigqibo emidlalweni. We scored a goal and if I'm not mistaken but I think that was a goal. From where I was, that was a goal definitely. So with VAR around, we're looking at minimizing the mistakes in the game, and I mean week in and week out it's also so bad for us to have this issue with it's a referee again. Ubuxhakaxhaka be-VAR buza kusetyenziswa ityeli lesibini kwindebe yehlabathi yeFIFA emva kokusetyenziswa kokuqala eRussia.
Umbeko ndiya ucima umlilo ezangomso zingesizulu ngensimbi yokuqala nesixhenxe ngokuhlwa la Hoshika. Bantu bengazibili ke ezindabeni ndibulise kwembukelo apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edesikeni yethu yemozulu namtsi ke eyakutshaja kokuqala ngokubanzi masijonge la ngxelo yethu ke yemvula nomoya kusihlo nje namhlanje khona ukusibekela ukuqatha kakhulu phansi nje lonke futhi elaphondo lempuma koloni ngamandla kumoya ubhudla ngokuqatha phakathi koGqeberha phaya ePort St John semthatha isandla nge40 km phaya ngeyure kanti kuba ndempela phaka Free State eLesotho napha kwingqiniso kwimpuma ke kwakhona phaya kwaZulu Natal rhwele nje ngamafikoda phaya ephondweni lempumalanga naphaya ke eNorthern Cape lemeko uyaqhuba napha ngomso kusabsebekele impela phaya kwimpuma ya Free State eLesotho ngo60% namathuba ezamvula echaphazela ngamandla iphondo lempuma koloni kwaZulu Natal amazantsi empumalanga naphakathi kweJohannesburg nePretoria ngokunjalo ngokumandla anciphile amaqondo phaya ngo30% ephondweni leNorthern Cape naso ke isilumkiso ngokuhlwa kaloku namhlanje sazo ke ezandudumo ezimandla kakhulu phaka kulamandla umandla ephondweni laphaya empuma koloni nkqubeke mbukele meko kwakhona ezandudumo phaka kwimpuma kwaZulu Natal nayo ke lamathutyana ngephi alamilelo yamadlelo kosuku ke phaya ngomso wona amaqondo kwethu ke obushushu aphansi ngokuhla namhlanje phaka umbindi eMzantsi Afrika Diara kuhle kakhulu noxa ke kusibekele phaya nge14 liyafana ke phofu naphaya ke Free State eBloemfontein ngo14 kwakhona phaya koBethlehem ngo12 kwakhona kushushu kamandi phaya eLadysmith nge17 phaya kwaZulu Natal eMelo ngo11 kanti kusekuhle phanga ngokuhlwa eMbombela nge16 phana Borwa futhi kakhulu phaya ngo20 ngokunjalo ke naseMusina nge19 amaqondo ke obushushu phezulu ngokuhamba kwemini phaya ngomso kushisa impela phaya koAppington ngaphaya kwamashumi-3 katshwa sesithathu emva kwemini yabo ngomso kusekuhle futhi phaya eBloemfontein ngo30 efana ke phofu naphaya eDR 32 eKimberley kanti eVryburg ngo33 umhle kakhulu phaya eMahikeng ngo31 kanti liphalale ngamashumi-27 kusekuhle futhi eMusina ngo28 kanti phaya eKomane ezibeleni ngo25 zekuthi phaya eMakhanda ibe ngo22 kokugqibela Kapa lodumo kuye futhi u22 mna ndikuthanda kangaka eselemyoli